Чӑвашсен пӗрремӗш киноактриси, ҫыравҫӑ, драматург тата куҫаруҫӑ Тани Юн е Татьяна Бурашникова ҫуралнӑранпа 114 ҫул ҫитрӗ. Ҫак паллӑ куна халалласа Етӗрне районӗнче йӑлана кӗнӗ пысӑк уяв иртрӗ. Тӗнчипех палӑрнӑ ҫӑлтӑрӑн тӑван тӑрӑхне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Тани Юнӑн ҫуралнӑ кунне паллӑ тума Етӗрне районне Чӑваш кино студийӗпе электронлӑ тата кино докуменчӗсен архивӗнче ӗҫлекенсем, Наци конгресӗн хастарӗсем, ҫавӑн пекех культурӑпа вӗренӳ ӗҫӗнче палӑрнӑ сумлӑ хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Малтанах Палтайри шкул умӗнче асӑну митингӗ иртрӗ. Актрисӑн пултарулӑх ҫулӗ ҫакӑнта пуҫланнӑ. Пухӑннисем нумай пулмасть вырнаҫтарнӑ асӑну хӑми умне чечексем хучӗҫ. Унтан ялти 211 ҫул каялла лартнӑ чиркӗве кӗрсе тухрӗҫ. Тани Юна шӑпах ҫакӑнта тӗне кӗртме пултарнӑ теҫҫӗ. Кунтан инҫех мар киноактрисӑн тӑван ялӗ Чурпай вырнаҫнӑ. Хӑнасем вӑл пурӑннӑ вырӑна ҫитсе курчӗҫ. Шел пулин те, Тани Юн ҫуралса ӳснӗ ҫурт сыхланса юлман. Ҫак вырӑнта тахҫанах урӑх ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Ялта паян паллӑ киноактрисӑн тӑванӗсем те тӑрса юлман. Ҫапах та ку тӑрӑхра пурӑнакансем ентешне лайӑх астӑваҫҫӗ. Тӑванӗсем патне хӑна килетчӗ. Хӑнара пӗрле пулнӑ. Питӗ хитре, илемлӗ вӑрӑм хӗрарӑм пулнӑ. Килӗшӳллӗ калаҫакан чӗлхи ҫепӗҫ пулнӑ. Илемлӗ юратмалла хӗрарӑм пулнӑ. Чурпайпа юнашар вырнаҫнӑ Пӗрҫырлан клубӗнче уяв каҫӗ иртрӗ. Залри халӑха вырӑнти Сӑр ен ушкӑн юрӑсемпе хавхалантарчӗ. Тухса калаҫакансем Тани Юн кун-ҫулне хакласа ӗлӗкхине аса илчӗҫ. Татьяна Бурашникова вӑтам хресчен ҫемйинче ӳснӗ, шкула пӗр ҫырлана ҫӳренӗ. Ачалӑхӗ йывӑр пулнӑ. Нумай выльӑх-чӗрлӗх усранӑран выляса савӑнма вӑхӑчӗ те пулман. Кӑнтӑрла Сӑр хӗрринче вӑрманта ӗнесем пӑхнӑ. Каҫхине вара вӑрмана лашасем пӑхма выртмаллах юлнӑ. Ялти йывӑр пурнӑҫпа пиҫӗхнӗ хӗр ҫирӗп кӑмӑллӑ ҫитӗннӗ. Пысӑк ҫын пулса халӑхшӑн усӑллӑ ӗҫ тӑвас тенӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн ҫирӗммӗш ҫулӗсенче Чӑваш драма театрӗ уҫӑлсан актриса пулма ӗмӗтленнӗ Татьяна Бурашникова Шупашкарти пӗр спектакле те сиктермен. Кунтах артистсене хатӗрлекен студире вӗренме пуҫланӑ. Ҫапла 1924 ҫулта вӑл театр ертӳҫипе Иоаким Степанович Максимов-Кошкинскийпе туслашнӑ, кӗҫех ҫирӗп ҫемье чӑмӑртаннӑ. Вӗри юнлӑ чӑваш хӗрӗ Тани Юн псевдоним илсе хӑйӗн чи ҫутӑ ӗмӗчӗсене пурнӑҫа кӗртме ӑнтӑлнӑ. Армени, Грузи тата ытти халӑхсем хӑйсен фильмӗсене ӳкернине пӗлсен эпир вӗсенчен нимпе те кая мар тесе мӑшӑрне чӑвашсем ҫинчен документлӑ фильмсем ӳкерме хистенӗ. Унтан сценарий хатӗрлесе яваплӑ ӗҫе пикеннӗ. Паллах, малтанхи картинӑсенчех актриса хӑй ӳкерӗнме пуҫланӑ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн Тани Юн пирки тӗнчипех калаҫма пуҫланӑ. Унӑн пултарулӑхӗ пирки Америка, Египет тата Германи хаҫачӗсенче пичетленӗ. Халӗ Иоаким Максимов-Кошкинский ӳкернӗ Чӑваш Енре сыхланса юлман фильмсем шӑпах ҫак ҫӗршывсенче упранма пултараҫҫӗ. Вӗсене тупса чӑваша тавӑрас ыйтупа патшалӑх шайӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Тани Юнпа Максимов-Кошкинский пултарулӑхӗ паян уйрӑмах ҫамрӑксемшӗн усӑллӑ пулмаллине палӑртаҫҫӗ. Пирӗн тӑван ӳнерте, чӑваш литературинче тата тӑван ен культура урокӗсенче вӗсен пурнӑҫӗпе кӑсӑкланса эпир ачасене вӗрентетпӗр. Ҫав чӗлхе тирпейлӗхне, чӗлхе туйӑмне тата пурнӑҫра тӗрӗс ҫул суйласа илме ӑс паракан ҫынсем вӗсем пирӗншӗн. Вӗсем мӗн ӗмӗр тӑршшӗпе чӑваш культуришӗн, чӑваш литературишӗн, чӑваш халӑхӗшӗн тӑрӑшнӑ. Ҫавӑнпа та чӑваш халӑхӗ вӗсене асра тытать. Вӗсен ячӗпе Шупашкарта лартасчӗ палӑк, хитре, чаплӑ, мӑнаҫлӑ палӑк. Халӗ Чӑваш Енре Тани Юнпа Максимов-Кошкинский пуҫланӑ ӗҫе ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратма тӗллев лартнӑ. Нумай пулмасть Шупашкарта Чӑваш кино студине уҫнӑ. Патшалӑх шайӗнче кино студи юсани вӑл питӗ вырӑнлӑ япала. Но чӑнах та вӑл сӑмахпа каланӑ пек кӑна мар, ӑна укҫа-тенкӗпе те пулӑшмалла ҫавна туса яма. Ҫӗнӗ аппаратурӑсем кирлӗ хайхи техника шайӗнче. Ҫав вӑхӑтра кадрсем те пирӗн хатӗрлеме тӑрӑшмалла. Ҫавӑнпа та шанса тӑрас килет ҫак ӗҫ вӑл сӑмахпа кӑна ан пултӑр, ӗҫӗпе те пулса пытӑр. Уяв каҫне пухӑннисене Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗсем те самай савӑнтарчӗҫ. Сӑмах илекенсем ҫакӑн пек тӗлпулусем пуриншӗн те усӑллӑ пулнине палӑртрӗҫ. Ҫитес ҫул вара харӑс виҫӗ юбилей паллӑ тумалла. Чӑваш драма театрне уҫнӑранпа ҫӗр, Тани Юнпа Иоаким Максимов-Кошкинский ҫуралнӑранпа 115 тата 125 ҫул ҫитет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Александр Яковлев.